Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Salam penghormatan pertamo kapado guru kito yang lah manyampaikan kaji atau ilmu atau nasihat kapado kito tadi. Semoga kaji yang disampaikan dek Buya tadi, Allah taala beri keberkahan dan bisa kito pahami dan kito amalkan. Dan beliau begitu pulo menjadi ibadah dan amal yang mulia, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnyo, yang samo kito muliakan, guru kito yang tatap di siko pulo, yaitu Tuanku Labai yang samo. Alhamdulillah, dengan beliau kito bisa pulo beraktivitas sarato anak-anak kito di surau kito. Semoga ilmu beliau bertambah dan urusan beliau dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salam penghormatan ambo sampaikan kapado bapak-bapak ambo, ibu-ibu, muslimin wal muslimat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Semoga kita yang hadir dijadikan di Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba-hamba Allah yang saleh, dan Allah kumpulkan kito kini di surau kito ko, nanti hendaknyo di akhirat Allah kumpulkan pulo kito baliak di surugonyo sato dengan Nabi Muhammad. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dengan itu, Bapak Ibu, Allah beri kita taufik dan kita menjadi umat Nabi yang selalu menunjukkan sunnah-sunnah Nabi dalam kehidupan kita. Amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, marilah kita untuk selalu meningkatkan syukur kita kepada Allah, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat banyak melimpahkan rahmat, nikmat, dan kurnia kepada kita. Iyo tu, dek. Salah satunyo, Bapak Ibu, rahmat yang Allah berikan kepada kita, nikmat yang Allah berikan kepada kita, yaitu nikmat kesehatan. Induak bapak ambo, uda-uda yang ado pado ini malam, kito basamo kan lai sehat? Alhamdulillah. Ado ndak induak ambo nan sakik ini ko? Ndak. Nah, sakik-sakik saketek tu biaso. Pakai gigi. Kalau dibawo awak ka rumah sakik, ko ado sakik nan baduo. Ciek sakik dibawo ka rumah sakik, kecek urang Palembang, por kan jamil. Ciek kecek urang sakik tibo di sinan namo basuo tujuah. Iyo dak? Nah, jadi Bapak Ibu, namonyo urang barang bapakai, itu biaso. Cuman indak mengurangi dalam aktivitas kito. Sakik-sakik saketek nan sumbayang, cari di karajoan. Wirik kito datang, alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu, nikmat kesehatan itu, Bapak Ibu, manyabuiknyo yo murah, enteng. Tapi kalau kito kaji, kito inuak manduangi, nikmat kesehatan tu, Bapak Ibu, nikmat nan sangaik tinggi dan sangaik mahal hargonyo. Sabananyo, Bapak Ibu, kalau dibilang-bilang jo pitih, ndak dapek mambilangnyo. Sahinggo, Bapak Ibu, ado kito temukan urang, katiko nyo diagiah sakik dek Allah Taala, dan inyo bausaho untuak sehat dengan baubek, inyo rela mangaluakan pitih, asa lai badan sehat. Kalau ibu bapak, kalau damam, ndak mau makan, paniang kapalo, pai barubek siko tampek buka praktek, mantari, bidan, dokter, apo siko? Bidan. Ah, sakali barubek bara siko, Dek? Ah, anggaplah 50 ah. 50 ribu, baa kok ambo andai mambuang pitih 50 ribu maagiahan ka bidan tadi tu? Asa lai badan. Ndak sadang pitih 50 ribu dikalua 500, ndak sadang 500, 5 juta, ndak jo sadang 50, bahkan 500 juta, ndak bisa barubek dalam nagari, bahkan pai. kalua nagari, asa lai badan sehat. Manunjuakan Bapak Ibu, bialah kalua pitih, bialah labiah pitih, asa lai badan sehat. Sehat ko labiah tinggi, Bapak Ibu. Mangko taraso nikmatnyo hiduik diagiah dek Allah Taala, Bapak Ibu, kalau lai ado sehat. Lamak rasonyo bapangkek, kalau lai badan sehat. Lamak raso bapitih banyak, kalau lai badan sehat. Lamak raso baoto gagah, barumah rancak, kalau lai badan sehat. Kalau badan sakik, ilang samo sakali. Mako dari itu, Bapak Ibu, nikmat sehat, nikmat nan sangaik baharago. Satu contoh, ibu-ibu, bapak. Umpamo, ibu-ibu ambo atau apak-apak ambo duduak-duduak di teras rumah hari siang hari. Awak sadang duduak tu, masuak oto ka halaman rumah kito tu. Oto, oto Alphard. Tahu ndak oto Alphard? Ndak tantu den urang Alphard, ya. Kalau nan mudo-mudo, fine, kita tu, ya, nah. Balinyo miliaran, labiah samiliar. Kalau nan baru kini, ampia 2 miliar. Nah, jadi Bapak Ibu tu gagah. Sosial, awak dak tahu, kawan awak, dunsanak awak, raso dak pernah punyo oto sagagah ko. Sial nan tibo, baranti di halaman rumah awak, nyo madok ka rumah awak. Iyo baranti. Turunlah urang dari sinan, turun sopirnyo, iyo bakaja, langsuang ka pintu tangah, eh. Nah, ado samang, eh, ko. Turun di sinan tu, Bapak Ibu, urang bakursi roda. Bakursi roda tu. Oto gagah, bakursi roda. Ah, bakursi roda tu, Bapak Ibu, mato bitiang. Singkek carito, Bapak Ibu, nan inyo buto. Bacarito-bacaritolah inyo jo ibu nan sadang duduak di teras rumah. Ah, kaputusan carito, nan ranggainyo tadi ko buto. Nyo mamintak Bapak Ibu amuah ndak mandonoran mato agak ciek. Dikiro amuah ndak ibu, mato ibu sehat duo buah. Amuah ndak ibu mandonoran mato ciek. Kalau di dia, ciek kan pasti sakik macam dia. Nampak je orang ni kan. Nampak je. Oke lah, itu ndak subuh jadi. Apo, Ibu? Dibali 50 juta. 500 juta. 5 miliar. Tambah kareh dah. Tibolah mamacik pitih ka 5 miliar, doa bisuak mati nan doa mahal tu. Sabalah mato kito nyo, Bapak Ibu, dinilai urang 5 miliar, ndak muah kito bapeh. Kan masih bisa induak ambo mancaliak, mah, kira-kira lai. Iyo, lai bisa sabalah lai mancaliak, mato duo mah bisa sabalah lai mancaliak. Awak kayo bisuak sakali, 5 miliar. Gagah rumah awak, dapek oto taketu ciek. Ah, bialah dak kayo gai, asal cukuik mato, cukuik talingo, cukuik iduang, cukuik tangan, kayo nak. Baitu bana nilai yang diagiah dek Allah Taala ko, Bapak Ibu, ndak dapek diuang. Ah, yang dapek di kitonyo, Bapak Ibu, bersyukur kepada Allah Subhanahu. Sadangkan gigi ye cukuik, ndak lamak makan tu. Iyo dak? Ndak cukuik gigi kito, Pak, ndak lamak makan tu. Kalau lah ado induak bapak ambo kini nan lah pakai gigi palsu sabalik ateh bawah, ah, ilang gigi palsu tu, baa makan tu. Ai, iyolah urang nan agak balakang tu, kinyo pasal dulu nyo. Baitu bana lah, Bapak Ibu. Mako, kito pantas tak lain hanyolah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kalau kamu syukur akan nikmat Allah, Allah bajanji akan tambah. Allah berkahi nikmat tadi. Tapi kalau kamu kufur, engkar kepada Allah, ndak amuah mensyukuri, ndak amuah sumbayang, ndak amuah baibadah, ndak amuah maikuik perintah Tuhan, berarti kito kufur kepada nikmat yang Allah kito terimo. Allah bajanji, "Inna azabi lasyadid." Azab ambo sangat dahsyat, azab ambo sangat hebat, tunggulah bisuak. Allah mungkin ndak ka dikurangi, nan kayo tambah ni kayo, tambah ndak sumbayang tambah kayo, tambah ndak puaso tambah, tambah jo bali. Alai. Tambah kengkang, batambah banyak pitih. Tapi Allah agiah bisuak balasan nan sangat dahsyat nanti di akhirat. Na'udzubillah min dzalik. Selanjutnya, Bapak Ibu, marilah kita memperbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, Nabi yang sangat mencintai umat. Nabi yang sangat mulia, Bapak Ibu, Nabi Muhammad, Nabi yang sangat kita banggakan. Ibu-ibu, bapak-bapak, a keistimewaan basalawat. Partamo, kato Allah dalam Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sungguahnya Allah dan malaikat Allah bersalawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawat pulolah kamu kepada Nabi, dan ucapkan salam sejahtera. Ibu bapak yang hadir, Allah dan para malaikat bersalawat kepada Nabi. Diparentahnyo kito basalawat kapado Nabi, nan inyo basalawat pulo kapado Nabi. Kito bandiangkan, Bapak Ibu, ibadah salawat dengan yang lain. Satu, Allah mamarintah kito salat dalam Quran. Banyak ayat dalam Quran manyuruah kito salat, nan Allah lai sumbayang. Dua, ini ado Allah Taala tu sumbayang limo wakatu. Ado Allah Taala datang ka suo-suo, apo tu? Suo gati. Ado Allah Taala datang pai sumbayang kamari. Allah parintah kito sumbayang, nan Allah ndak sumbayang, ndak suo Allah Taala sumbayang. Allah parintah kito puaso, nan Allah ndak suo puaso. Puaso mangalo Tuhan inyo lah indak makan, indak minum, inyo ndak ayo ini. Kok nyo laki-laki dah? Nyo ndak balaki dah? Kok nyo padusi dah? Allah ndak laki-laki, ndak padusi. Apa? Nyo suruah awak haji. Nah, nyo ndak tahu niat haji dia. Bilo Allah Taala niat haji ka Makkah? Ah, tahun kini Allah Taala niat haji, kan ndak tahu haji sampai dulu tu. Allah Taala parintah kito malakukan banyak ibadah nan lain, tapi Allah ndak sato lo. Berbeda dengan salawat, Allah parintah kito basalawat dan Allah sato bersalawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu. Yang kaduo, Bapak Ibu, permintaan Rasulullah. Ibadah salawat itu ibadah yang istimewa. Ambo tanyo ka induak ambo. Tadi induak ambo sanjo sudah magarib. Induak bapak ambo tadi lah sumbayang isya. Batanyo ambo ciek, ado jaminan diterimo sumbayang magarib awak tadi? Ado jaminan diterimo sumbayang isya awak tadi? Ndak ado. Ibu bapak ambo, dunsanak saudaro, pai kini wirid ka surau. Kan ko urang baiak namonyo ka, bapahalo. Ado jaminan diagiah pahalo Tuhan? Ndak ado. Ndak ado jaminan diterimo dek Allah Taala. Kok haji na Bapak Ibu, kok umrah na Bapak Ibu, basadakah Bapak Ibu, ndak ado jaminan Allah Taala manarimo, ndak ado sertifikat. Itu rasio Allah. Kito tetap berbaik sangko kapado Allah, semoga Allah manarimo, Allah manarimo, kito karajoan taruih. Tapi berbeda dengan salawat. Nabi memohon kapado, "Ya Allah, siapapun umaik ambo nan basalawat kapado ambo, mohon diterimo, ya Allah." Gadang ketek pahalo urusan itu, tapi basuak ituangan. Tapi masuak ka dalam buku. Masuak ka dalam catatan malaikat. Diagiah pahalo dek Allah. Oh, pahalonyo gadang, pahalonyo manangah, pahalonyo ketek. Urusan Allah. Nan pokok Allah manarimo. Jadi, Bapak Ibu, istimewa amalan salawat itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu. Ya. Walaupun nyo maamalkan salawat tu, Bapak Ibu, dek karano ingin dipuji urang. Bu, Pak, inyo basalawat ingin dipuji urang. Contoh, kito punyo suaro gagah, suaro rancak. Basalawatlah awak jam 6 manjalang magarib di surau ko. Nah, biasonyo satiok sumbayang isi di surau ko. Itu contoh, mau magarib. Kok Bapak Ibu lah contoh, atau Bapak suaro dek gagah, dek rancak, taat, dek basalawat di surau. Inyo basalawat guno buliah dipuji urang, dek rancak suaro jo tu. Dibaco salawat, umpamo contoh, salawat nan kami baco. Dapek ibu. Salawat Nariah tu. Agak panjang sajo tu. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina. Tu contoh, ini panjang kan. Inyo baco salawat tu buliah dipuji urang suaro rancak. Kan itu niat tu, Allah tetap tarimo. Walaupun pahalonyo pun ndak gadang, tapi Allah tetap mencatat, malaikat tetap mencatat, inyo bersalawat kapado Nabi Muhammad. Baa mangko diterimo Allah? arahan dari Rasulullah. Nah, itu keistimewaannyo kalau basalawat itu, Bapak Ibu. Jadi, Bapak Ibu, jan kito umpamonyo maleh-maleh basalawat. Perbanyaklah bersalawat kepada Nabi. Kata Rasulullah, "Siapa orang yang memperbanyak salawat kepadaku," kata Nabi, "urusannya akan dimudahkan oleh Allah. Keinginannya akan dikabulkan oleh Allah." Capek lambek urusan Tuhan, tapi Allah pasti akan kabulkan. Bila inyo dalam keadaan miskin, Allah akan murahkan rezekinyo. Bila inyo dalam keadaan berutang, Allah Taala akan lepaskan inyo suatu saat dari berutang. Bila inyo dalam keadaan sakit, Allah Taala akan sehatkan inyo suatu saat. Artinyo, Bapak Ibu, hajat dan keinginan awak kebaikan dunia akhirat, Allah akan kabulkan dengan melalui doa, yaitu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Indu-indu ambo, kali banyak kito basalawat tu hari? Alhamdulillah. Lai paling kurang 1000 kali sahari samalam. Awak tu awak galak je. Ah, kok dapek, Bapak Ibu, kok dek awak samo awak je punyo. Kalau jo urang mangaji mungkin 10.000 mungkin. Awak samo awak kan yo, Pak? Iyo, iyo. Iyo, Bu, kalau jo urang, kok mangaji, yo mungkin 10.000 buat tanah tu. Tapi dek awak samo awak, namonyo 1000 je, buat tanah 1000 paling kurang. Kalau ibu bapak baco salawat nan panjang, mungkin jo agak lamo. Allahumma sholli sholatan, baco salawat nan pendek-pendek je tu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nan agak pendek sajo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kito baco itu, Bapak Ibu, kito itu umpamo di bawah sabak. Kalau di bawah sabak itu, isi 99 tu, 100 ditakai. Sakali lalu 100, kalau duo kali puta, 200. Itu duo kali puta sudah sabuah. Sudah duo kali tu puta lah bara tu? 800. Sudah mambari puta lo sakali baco, lah bara tu? Anam. Sudah mambari deh. Ah, puta lo sakali, duo kali deh, lah bara tu? Asa mambari, lah bara tu? 800. Ah, sudah isa ko, kalau duo kali deh, lah bara tu? Ah, tu alah 1000 kan udah hadis. Artinya, Bapak Ibu, marilah kita memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir rahimakumullah, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, pada kali kini, Bapak Ibu, kita kembali bertemu, Bapak Ibu, atau lah pernah bertemu, atau kini pertama, Bapak? Kini mungkin nan agak jaleh, Bapak Ibu. Kok pernah nah lah basuo kito salamo ko nangko sabalun Bapak Ibu, kalau Ibu Alua mungkin ingan-ingan atau mungkin ambo mamain ka daerah Gati Tanjung Pisang sampai ka situ. Kok pernah nah basuo kito kan ndak bakatahuan. Jadi kito anggap pun pernah basuo. Jadi Bapak Ibu yang hadir, kalau namo ambo tadi siapa? Ah, lah tahu leh. Kalau agala dari siapa, Bu, ya? Ah, tahu sia, tadi lupo, mak. Urang lupo, Tuanku Bagindo. Kalau namo ambo dak panjang-panjang, singkeknyo, mak, Luki. Ibu itu sabuik. Dak kareh sia nak berang ko. Alih pulang batanyo lah, sia Tuanku malam tadi, Tuanku Luki dari ma, dari Meriam, dari Tanah. Sia namo tadi, Bu? Kalau Luki namo muko di Tuanku, baru Tuanku Luki. Kalau lagi ajo di muko, Bu? Nah, itu bunyi. Jadi, Bapak Ibu, alhamdulillah, mudah-mudahan pertemuan kita ko bersambung nanti sampai ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak yang hadir rahimakumullah, pertemuan kita pada ini malam, hari lah menunjukkan jam 10 labiah. Kiro-kiro bara minik lagi kita, Bu? Ado tak 30 minik lagi? 2 jam lagi, Cek. Oh, 2 jam lagi. 2 jam lagi, Cek. Apa jam 2 lagi tu, Bapak? Dalam surah Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun Surah Anfal ayat 2, 3, dan 4, atau tigo ayat. Ibu bapak, arti dari ayat tadi adalah, Bismillahirrahmanirrahim, innamal mu'minuna. Hanya sesungguhnya orang yang betul-betul beriman. Nah, ini Bapak Ibu, kalimatnya hanya yang betul-betul beriman. Jadi, beko ado lo nan baiman-iman tangguang, ado lo baiman saparo, ado lo nan bantuak-bantuak baiman. Iko nan dikaji iman yang sesungguh-sesungguhnya. Mereka adalah orang-orang apabila disebut nama Allah, alah 3 tahun sakik talapari, sakik talapari namo lupa. Kalau kini namo panyakik, panyakik stroke. Nah, kalau panyakik stroke tu, kalau dapek stroke nan jantan, atau nan induak, nan apa, payah ubek, Pak. Yo, kok nak cegah ka Tuhan, kan cegah juo. Tapi satu syariat, payah ubek. Nah, cegah tu yo, kalau alun parah, tapi kalau lah parah kecek dokter, atau itu stroke namo panyakik di buah apa? Payah ubek. Sagalo baik pasai ubek. Yo dah, aku stroke pula kawannya. Stroke, apa nama obat gitu. Soto, sagalo baik pasai ubek panyakik, sagalo baik kecek dokter lah komplikasi panyakik apa, apa, diubek, iko, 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 tumbuah. Kalau komplikasi tu kayak tu, ditubek ko cegah, tumbuah nan lain. Ah, ditubek ko nan lain, tumbuah lain. Harapannya dokter rumah sakit. Oh, stroke. Ah, jadi Bapak Ibu, itulah modelnya. Jadi sangko dek awak inyo stroke, oh, 3 tahun inyo mati, jan perlu tahu leh. Kadang-kadang nan mudo matai ko dulu mati, ya. Cegah aja, Pak, ndak bagi alah, lapan yang saketek, bawa ke rumah sakit, ya, mati di rumah sakit. Ah, kok lina ndak baa tu. Kadang-kadang kecelakaan bagaikan, iyo dah. Oh, disangko awak mudo, umua panjang, indak. Iyo tu lah kecelakaan. Ah, mati. Sampai aja. Ah, jadi singkek carito, Bapak Ibu, jan disangko awak mati ko manuruik umua, indak. Kalau manuruik umua, ado dulu nan tuo mati. Anak mudo ko di ateh tu indak, Bapak Ibu. Ayah ibu itu dari anak mati. Iyo dak? Jadi singkek carito, kito harus tahu bahwasanya nan mati indak mengenal usia. Nah, tu mako kito persiapkan diri awak. Jadi Bapak Ibu yang hadir, kembali kito pakaro tentang masalah orang yang benar-benar beriman tadi, itu nan paralu nan kito tukuikan. Kalau sakironyo lah ado dek kito iman nan sampurno tadi, Bapak Ibu, kito ndak takuik bilo Allah mamanggil. Mau capek, mau lambek, urusan Allah. Ibu, ya? Oh, kok dahulu nai ibu mati, takudian ambo dah baa gitu. Takudian ambo mati dulu, apa, awak gitu. Ah, pokok sasuai jatah masing-masing. Cukuik ya nan limo. Mano nan limo tu, Bapak Ibu? Nan partamo, "Iza zukirallah wajilat qulubuhum." Kalau disabuik Allah, asma Allah, bergetar hati mereka. Apo nan kito kaji, Bapak Ibu? Baa di awak raso nan basuo. Kalau disabuik Allah, lai bagetar ka jantuang, kok lai takatun basuo. Tapi kok alun, ah, cari. Contoh ibu-ibu, bapak-bapak. Ambo batanyo ka ibu-ibu. Bu. Oh, Bu. Sakironyo ibu dapek kaba, mancaliak awak di rumah awak ka TV, kalua berita. Atau kok ado awak punyo HP Android, HP Android ko kan masuak je berita sambarang, yang antah bana, antah indak, berita jujur, berita hoax, masuak je sadolah. Masuak berita di HP awak atau di TV, dapek kaba urang mati di Jakarta, gitu. Pesawat jatuah ka dalam lauik. Pesawat tu penumpangnyo mati sabuik. Ndak tu ditemukan doh, pesawat aja, bangkai pesawat dah suruh. Mati urang Jakarta. Kiro-kiro Bapak Ibu, baa parasaan Ibu mandanga? Maluluang dak Ibu kiro-kiro di rumah? Dak kiro manangih dak Ibu Bapak mandanganyo? Pesawat tu jatuah di Jakarta, jadi nan dak ado urang Sumatera Barat numpang surang lai, mati urang surang lai teh. Nah, maluluang dak Ibu dengan pesawat tu jatuah? Indak. Baa kok ndak maluluang awak dengannyo? Urang mati banyak teh. Tapi kok ado ayah anak ibu di dalam, sorang-sorang itu, apo tu pesawat itu jam barangkek cocok, ayah anak ibu sorang panumpang, kiro-kiro maluluang dek ibu dengan kaba? Jungkang-jungkang ibu tu mah. Antah dulu lah, antah mati lah sakali mandanga. Alah laki mati, mati lo mandanga sakali. Singkek carito, Bapak Ibu, batanyo nan kaduo. Urang pesawat mati nan partamo contoh tadi tu, baa kok ndak taduluang ibu mandanga? Ah, nan kaduluang candel ndak ado kawa, lah ubuang awak ndak ado rinyo doh. Tapi pesawat nan jatuah nan kaduo, baa kok ibu manduluang? Ado nan taubuang dek awak di sinan tu. Sia tu, Bu? Anak. Ayah, anak, ibu. Kok anak lah umpamonyo, kok kaluarga lah namo singkek carito, kawan dakek awak je contoh itu, ah, amuah je itu. Jadi, pakai itu. Jadi, singkek carito, Bapak Ibu, mangkonyo nan partamo tu mangko ndak taluluang, ndak badatiak ka jantuang awak, ndak bagetar jantuang awak, ndak bagetar ati awak, itu nah bisa juo lamak makan, bisa juo kin kamari, dek karano nan di pasawat tu ndak ado hubuangan jo awak. Atu masalah. Indak ado hubuangan. Tapi pasawat nan jatuah kaduo tadi, Bapak Ibu, ado hubuangannyo jo Bapak Ibu tadi. Kok sia lah di kaluarga, namo ado hubuangan, masalahnyo makonyo bagetar dek ado hubuangan. Jadi kuncinyo duo, ado hubuangan ndak awak jo urang tadi tu, indak? Kalau iyo ado hubuangan, pasti bagetar. Kalau indak, habih parkaro. Bu, contoh nan kaduo. Umpamo, ari Jumaik tadi, Bu, sajak dari pagi sampai sore, Bapak Ibu bakarajo, kok ka sawah, kok ka ladang. Kiro-kiro ka sawah, ka ladang tu barek ndak karajo tu? Barek ndak kiro tu? Kok bacangkua, kok batanam, kok manyabik je nah. Maayun tajak, maayun sikap, tu barek karajo. Sudah awak ari lah 5.30, mandi awak elok, sudah mandi, mugarik, masuak awak samugarik, sudah tu makan, tu nyo Isya, dapek kaba, tadanga awak dek urang wirik, kini suo mati. Awak dek biaso ati, paraso rugi awak raso ndak tibo. Kok ndak pado latiah, Mak? Raso rugi awak sade, kok ndak pado latiah, kok mah urang wirik kini, bakai je lah tibo. Baka baa, yo, Bu? Walaupun kok tibo di suo, kok beko, Bu, kok pai bakuak-kuak, kok, Pak? Anie tadi, Bu. Ka suo pai nie pai manga tadi? Pai makuak. Macam nie beko deh. Yo, dek pado latiah masalah ko, Pak. Yo, Bu. Walaupun nie pai makuak-kuak, bakalai, mato takantua, pado latiah, tapi adil je lah, wah, untuang ko dapek 10 sampai tuangku gak sakali je dapek ko. Itu lah umpamo contoh. Oh, indak je dapek beko masuak suo, dapek indak ke jadi apo indak? Tu umpamo. Singkek carito, Bapak Ibu, datanglah ibu ka surau. Antah baa ko lah salatiah tu badan tadi, katiko ungku tu lah mangaji, tabang ambue kantuak tu kalua. Ah, tingga ngaji batonyo. Lah tahu-tahu lah jam 12 mako ka siap. Jam 12 siap, umpamo contoh, jam bara ibu tu ka rumah kiro tu? Ado 12.30, labiah kurang. Ungku salasai, ungku duduak, awak lah tu tagak sakali. Tibo di rumah 12.30 buliah lambek. Manjelang jam 1, ibu lah tagolek dari tampek tidur. Baru tacahnyo, Pak, bismillah je baco, wai, bismillahirrahmanirrahim. Langsuang hanyang sakali. Alah babunyi musik je sakali. Dek pado latiah, Pak. Ndak lamo lo, Bapak Ibu, jam 1 awak baru ka tacah. Jam 1.30 digunda pintu bapak tu. Teh, Bu, Ndek, di awak lamak lalok haniang baduo jo laki bini. Haniang, saudara. Digunda pintu jendela biliak. Takajuik. Sia tu? Onde Tek, anak Etek di puskesmas, kini Etek di situ. Baa anak den? Sia namo si anu? Bah, inyo kecelakaan, Tek. Ah, bialah bisuak pagi den tu, den tu. Kiro-kiro apo ibu bapak manjawab tu? Badan awak latiah, mato takantuak, bisuak pagi ubuih je lalu den bisuak pagi rumah sakik, baa, Tek. Bu, Pak, baa kiro-kiro kantuak awak manengan anak awak takantuak? Tabang ambue nyo, Pak. Bagai-bagai urang takantuak di siang, aia SMP, Pak, ilang kantuak tu sakali. Tapi itulah kiro-kiro. Jadi, singkek carito, kantuak tu ilang, latiah tu abih, samo sakali, tah kama pai kito dak tahu, basegeh kito langsuang, Bu, Pak, dilakeklah baju kok kurang cukuik tadi, ibu diambiak, jilbab dipasangan ibu, ye. Antah jilbab barasiah, antah jilbab ancah, antah jilbab tabaliak, pokok pasangan tu nye. Apak pakai tu lo, lakek minta uang, langsuang bengkol Honda, pai ka rumah sakali. Dek a ibu mangko takaja na pai sakali, Pak. Dek ado hubuangan tu masalah. Antara awak jo anak ado hubuangan. Tapi di surang urang, urang jatuah di anu, di puskesmas, sia urang, antah ndak tahu lah. Anak den indak, minantu sagalo indak, apo ibu pai? Bialah lalu pagi-pagi tu dah suruh dah, bialah, inyo dek kano dah. Itulah kalau kito dengan Allah. Itu contoh. Kalau di antara awak dengan Allah lai paralel, lai ado jaringan, lai ado sinyal, lai ado hubungan kito dengan Allah, kah itulah kiro-kiro. Tadanga pagi pukul 5 kurang 10. Hayya 'alas shalah. Seperti itu. Marilah kita sumbayang. Hayya 'alal falah. Marilah kita menuju kemenangan. As-salatu khairum minan naum. Salat itu lebih baik daripada tidur. Kalau urang nan punyo hubungan dengan panggilan tadi, tu panggilan sia tu, Bu? Panggilan Allah. Nan azan mungkin ungku, nan azan mungkin labai, nan azan mungkin nak pakiah atau urang biaso, tapi nan punyo panggilan Allah. Kalau Allah yang mamanggil, kalau lai paralel jo Tuhan, ado hubungan jo Tuhan, ado sinyal dengan Tuhan, kantuak dek tabangun. Tabangun kantuak tadi. Walaupun nyo lah latiah karajo patang talek lalu malam, tapi karano tasintak, azan masuak kantuak, jam 5 kurang 5, langsuang ilang kantuak tu. Tando baa nyo Tuhan tu. Tando domo. Tapi, nah, tapi ko masalahnyo, Pak. Kalau batambah lamo lalok, Pak, tambah ai salimuiknyo, malam baru jam 1, Pak, siang pun madingin dah sudah. Caliak salimuiknyo lapeh, tibo di bawah, ambiak salimuik tu tukuih badan sakali, Pak. Aku taba, aku bali pinggu salimuik ko dak taba saketek, batambah salimuik. Tando sia nan mamanggia tu? Malu setan nan mamanggia. Hanyolah salah kecek setan. Tando sia nan mamanggia tu? Urang nan indak bahubuangan jo inyo. Apo masalahnyo? Nan panggilan tetap panggilan Allah. Tapi baa mangko ndak patuahnyo dengan panggilan tadi? Urang nan maimbau tu raso dinyo urang nan indak punyo hubuangan. Urang indak punyo hubuangan. Kalau ndak bahubuangan kito jo Tuhan Allah, sajak di kini, Bapak Ibu, jan ka diarok-arok kito batali bisuak sampai ka akhirat. Jan diarok-arok sarugo Tuhan, jan diarok nikmat Tuhan bisuak, kalau di ateh dunia kito ndak punyo hubuangan. Ndak punyo hubuangan. Bu, urang nan ka manemo dari awak, kok maningga, Bapak Ibu, harato, pusako, rumah, oto nan punyo dek awak ditarimo, diambiak sabagai warisan. Sia nan maambiak? Urang nan punyo hubuangan jo awak. Itu ya. Tapi kalau ndak urang punyo hubuangan jo awak, dia rumah awak nyo ambiak, dia pihaknyo tu. Ndak ado, Bapak Ibu. Dia mau tingga sabalah awak, kalau ndak ado hubungannya jo awak, ndak diwaris awak, ndak bisa nyo punyo, Bapak Ibu. Urang nan punyo hubuangan jo kito bisa. Ah, mako dari itu, Bapak Ibu, hubuangan awak jo Allah ko nan paralu. Oh, ya, Pak, ya? Ah, hubuangan kito dengan Allah ko nan paralu. Kalau lah tibo panggilan Allah, tingga sagalo karajo. Tingga sagalo urusan. Ko sadang bamoto, ko sadang bakarajo, tapi iyolah barang tu tadi baru, sahinggo kito baranti bakarajo, Bapak Ibu, kito salasaikan hubuangan kito dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kito salasaikan hubuangan kito dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ibu-ibu, bapak-bapak, suo awak ko kalau mulai tiok hari ko biaso lai bajamaah? Baik. Alhamdulillah. Isya kan? Baik. Alhamdulillah. Subuh kan? Baik. Mana banyak subuh kurang dari subuh? Samonyo? Hampir samonyo. Alhamdulillah. Kadang-kadang, Pak, ambo pangalaman pernah lo tingga di surau dulu. Kalau mugari, Isya ko lai urang. Kadang-kadang, kalau subuah agak tasadiah ambo dulu, Pak. Agak saketek. Agak sadiah, agak saketek. Kadang baduo je nan tibo. Kadang bana ambo je surang. Ambo tibo sakali, antah bara ari dulu, kalau baru-baru ambo jadi tuan guru, tingga di surau, alun tingga di pasanten, awak ati alun mau di pasanten, awak. Sahari dak baurang subuah. Duo kali, tigo kali, lampek kali. Ambo sumbayang surang di biliak lai, matilah je. Awak surang kan dari sana je, biaso. Kadang bunuh kami nak ko, urang lalu tu balik je kan. Awak sudah sumbayang, tapi lo lai, matilah je. Andak kan tangkih aja jamaah kalau uku-uku bako dak tengah, tanya niang je nye. Matilah saya dah malu dah awak aja itu. Ah, jadi Bapak Ibu, tapi syukurlah di siko lian pi sama. Kali sabanyak nan datang ini, subuah, eh? Oh, indak. Oh, wirid lah banyak. Banyaknya. Ambo sangko lah samo kecek Apak tadi, ko samo takah hadir kini, ko banyak lah. Ah, sudah ko lah, insyaallah. Ah, iya. Sudah ko lah, insyaallah. Mudah-mudahan basuah-suah. Salabiah-labiah ibu-ibu, apak-apak, ko dapek nan ka surau, ko takah nan mudo-mudo matah ko ni, Pak. Sungai Limo katu. Kalau nan mamak ko, ah, ko manunggu patang yo, lai. Ko lah patang manunggu motor tabanam yo, lai. Arati kecek urang kini indak produktif amek lai doh. Nan ka malanjutkan parjuangan awak, baiak agamo, baiak negara, baiak nagari, anak mudo-mudo nan ka mesek bisuak. Mako, Bapak Ibu, kalau kito punyo nan mudo-mudo dakek di surau, nan mudo-mudo dakek di musajik, amuah mandanga kaji di guru banyak saketek, insya Allah, Bapak Ibu, patunjuak Allah pasti ado di dado. Anggaplah kini ko alun tapakai sado, eh. Itu contoh. Anggaplah kini ko alun taamal sado, eh. Ciek-ciek adang-adang. Tapi dek karano lai ado masuak ka dalam jiwa, eh. Ya, Bapak Ibu, kabanaran tu ado, satu saat Allah akan berikan hidayah lebih banyak. Nah, jadi Bapak Ibu, Bu, kok datang mudo-mudo ka surau jadi berak anak. Kalian makan-makan ka surau, bati dah kalian ka surau, apa bati ka surau beko. Kok dapek Bapak Ibu, samakin banyak nan mudo-mudo ka surau, ditambah banyak nan tu goreng jo bakwan. Ah, tambah banyak aja mangko, eh. Ati nak tambah samangek lah, ye. Ditambah lah YT. Kalau kalapo nyo duduak, mambagi YT tu sakali, lah, YT sakali. Ado 2000 YT sakali. Ah, tu bapak contoh. Jadi, Bapak Ibu yang hadir, alhamdulillahi rabbil alamin. Dikunci dek kito, Bapak Ibu, kito manjalin hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, kini ampo buliah disabuik Allah, dizikir. Baitulah kalau kito berzikir, Bapak Ibu. Ado zikir nan kito baco. Baik zikir contoh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Afdalu zikri la ilaha. Kito mambaco zikir la ilaha illallah, contoh, atau zikir yang lain, jan lidah muncuang sajo nan mambaco. Tapi badatak sampai ka dalam, baraso sampai ka dalam. Baa dek kito, Bapak Ibu, takah kito punyo buah jo urang tadi, urang tu dak singgo jo muncuang disabuik, tapi sampai ka dalam hati. Singgo taruduang sakali mah. Jatuah anak, jatuah minantu, jatuah kaluarga, sagalo macam, Bapak Ibu, sampai taruduang ka hati, Bapak Ibu, dia tu ado buah. Baitu pulo kito sabuik Allah harus sampai masuak ka dalam hati. Ibu-ibu, bapak-bapak, kini ko ambo manyampaikan suatu zikir yang sangat gampang dan mudah sacaro syariat diamalkan. Itu pernah disampaikan oleh Abu Laits As-Samarqandi. Ah, kato beliau, Ibrahim Abu Laits As-Samarqandi, beliau mangatokan, ado beberapa zikir atau tujuh buah zikir yang sangat mudah mengamalkannyo, tapi pahalo sangat gadang. Ah, tu Bapak Ibu, pahalo nan diagiah dek Allah Taala kalau zikir ko kito amalkan. Nan partamo, kato beliau, siapo urang nan manjago, nan mamaliharo, mengamalkan sacaro istiqomah tujuah buah zikir ko dalam kahidupannyo sahari-hari, Allah agiah nyo ampek parkaro. Partamo, kato beliau, inyo manjadi orang yang mulia di sisi Allah dan di hadapan para malaikat. Disanjuang dek Allah, dipuji dek malaikat, baitu bana inyo di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Kalau kito dipuji-puji dek Tuhan, baa gati tu? Ah, kecek Tuhan di ateh langik ka malaikat, eh. Itu, caliaklah budak ambo di gati di Padang Pariaman tu, ado nan pisang. Itu nah, sangaik rajin bazikir, disabuik dek Allah Taala ka malaikat-malaikat. Samakin acok Allah Taala manyabuik, sahinggo malaikat di langik panasaran. Mamintak ka Allah Taala, "Ya Allah, izinan kami turun ka bumi ka sabanta." Manga kalian mancaliak urang nan Engkau sabuik tu, sia nan urang nan bazikir, nan disuruah gati tu. Arti kato, Bapak Ibu, dipuji dek Allah Taala, disanjuang dek para malaikat. Yang kaduo, kalau nyo diamalkan tujuah buah zikir ko, Bapak Ibu, Allah Taala ampuni doso-dosonyo, walau sabanyak buiah di lautan. Doa, oh, doa. Doa. Kiro-kiro induak ambo ko ado gati badoso salamo ko, ko? Sajaniah-janiah ko wajah dosonyo ko. Kalau ambo caliak nan tatulih di kaniangnyo al-jannah, sarugo nan tatulih di kaniangnyo. Ki ado ajo doso ko. Alah manampuah bulan puaso sabulan, ado doso lah. Alah puaso lo bulan Syawal 6 ari nah. Alah, alah, kan ado tamaik puaso. Suanang. Ah, kok ado nan tamaik deh. Ndak salah, Sawal masih ado kini ko. Ah, jadi Bapak Ibu, puaso Suanang ko salagi di bulan Sawal, itu masih dikatokan puaso Suanang. Ah, kato Nabi, siapo urang yang mampuasokan salamo bulan Ramadan, sudah tu nyikua nan 6 ari di bulan Sawal, pahalonyo samo puaso 1 tahun. Di talok di duo apo puaso satahun panuah? Sabulan je kapada aja kayo. Iko satahun panuah. Ah, tambah je lah 6 ari bulan Sawal ko, samo puaso kito pahalo nilai satahun. Masya Allah. Bara kadang pahalo dapek kito tu, Bapak Ibu. Jadi, kalau ado nan masih ado puaso Suanang, atau nan tamaik 6 ari, Bapak Ibu, bulan Sawal kito masih tasisa, labiah daripado 6 ari, ndak salah, cuma tanggal bara kini, kalau itongnyo lah bilo rayo dulu nah, itongnyo. Ah, alun sampai sabulan doh. Insya Allah, Bapak Ibu, Allah akan bari kito pahalo. Yang kaduo apo tadi, Bu? Allah ampuni dosonyo, walau sabanyak uyah di laut. Banyak doso kito, Bapak Ibu, dengan zikir ko kito amalkan, Allah ampuni doso kito. Amanah sabanyak uyah di lautan, ndak taituang. Pailah kito ka tapi pantai di Ulakan atau ka Tiram atau ka Pariaman, caliak uyah maombak di tapi lauik tu, etong ribu, Bapak Ibu, bara banyak uyah dalam. Singkek carito, ndak taituang dek kito lo. Walaupun doso kito banyak ndak taituang, Allah akan ampuni dengan tujuah buah zikir. Tu nan kaduo. Nan katigo diagiah dek Allah Taala, Bapak Ibu, wa yajidu halawata ta'ah. Taraso nikmat baibadah. Lamak raso sumbayang daripado mota. Lamak pai ka surau daripado lalok di rumah. Gitu kan? Lamak raso inyo baco Quran daripado manyabuik-nyabuik urang. Artinyo, Bapak Ibu, nikmat ibadah diagiah dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lah masuak ka tu subuah, lah 4.30 tu ari, lamak jago daripado lalok, eh. Jadi, Bapak Ibu, 4.30 tu ari pagi buah. Ma nan lamak dek kito, Bapak Ibu, jago pado lalok? Lamak jago? Alhamdulillah. Kok ditau yo lalok, dak sanang parasaan awak yo. Enak. Dak sanang parasaan, 4.30 yo, apolah jam 5, eh, jam 5 takajuik awak. Awak takalok, pas tasintak urang sadang azan, lah azan ni mah, biaso jago pukua 4 tu 4.30, takajuik awak, tabang ambuih kantuak tadi, Bapak Ibu. Ndak lamak lalok ditau ni doh. Jadi baban lalok tu raso di awak. Itu nah, baitu bana wa yajidu halawata ta'ah. Taraso nikmat baibadah tu raso. Kok lai basuo di ko contoh nan ringan, kalau lah masuak 4.30 pagi tu, ha, ndak lamak lalok lai doh. Jago ndak lamak lai nyo. Pai kito bauduak, basuci kito, sumbayang kito. Salah satu bukti awak mamperoleh lamaknyo iman. Nikmatnyo taat. Nah, tu nan katigo. Nan kabara lai, nan kaampek. Allah Taala agiah ka inyo, takunu hayatuhu wa mamatuhu khairan. Iduik dan matinyo dijamin dek Allah Taala dalam keadaan baiak. Insya Allah inyo maninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ampek diagiah dek Allah Taala kalau diamal tujuah zikir. Bara partamo nan ampek tadi, Bu? Wah, tamanduang di itu aku. Satu, ah, inyo mulia di sisi Allah, disanjung dek para malaikat. Yang kaduo, dosonyo diampuni Allah walaupun sabanyak uyah di lautan. Nan katigo, taraso nikmat baibadah ko labiah lamak daripado nan lain. Nan kaampek tarakhir, iduik matinyo dijamin salamaik dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apo tanyaan induak ambo? Ah, nan tujuah tu tadi nyimak namo itu. Tantu dah kita jual deh. Nan tujuah tu kato baliau, nan partamo, bahaso Indonesia lah, buat dia salah sahamnya deh. Yang partamo kato baliau, satiok mulai karajo nan elok diawali dengan bismillah. Oh, itu ya. Awak lalok nak mandanga tadi tu, mako ado kaji nan baru. Kiro kayo itu nyo. Sungguah pun itu nyeh dah, Bapak Ibu, kalau ndak takana, ndak lupo baco, eh. Apo nyo jaleh yo, Pak? Kadang-kadang banyak lupo urang baco. Banyak. Nan talabiah parah, Pak, banyak lupo urang ndak takana, kan banyak awak. Sungguah pun itu nyeh, Bapak Ibu, banyak urang nan indak dapek mambaco katiko mamulai kajo nan elok. Indak dapek ko apo, indak takana. Bismillah tu, anak ka dapek sajo mangaji ketek-ketek, diaja dek guru di surau. Ketek-ketek awak kan alun masuak be mangaji ka surau lah diaja dek duo, ka makan baco bismillah. Nah, itu diaja lah. Tapi Bapak Ibu, Awak lupo ibilih mandayo, awak lah takicuah, lupo mambaco bis, makan dek awak lah abih nasi satumpuih, Pak. Nah, bismillah, dia takana. Apo takana lo, dia abih nasi bismillah takana. Ndak ado teh diri kito kadang-kadang. Ado, Bapak Ibu. Samantaro Bapak Ibu mengamalkan bismillah di awal karajo nan elok, pahalonyo sangaik gadang. Nah, nyo Bapak Ibu karajo nan eloknyo, kunci karajo nan elok, kalau karajo nan buruak, buliah apo? Ah, contoh, ko ado Bapak Ibu atau nan mudo-mudo, ko awak komongnyo cadu main koa dak, Pak? Ah, iyo dah, bismillahirrahmanirrahim. Angko manang. Nyo dak lo tagak no lah, tagak teh talua je, Pak. Tagak teh talua, sampai buah, ko saya nak kalah, nyo bayi tagak teh talua je, walaupun teh talua tu lah judi namo tu, ah. Yo kadang-kadang mana lah, awak tu bismillah tu. Ah, jadi buek-buek tu. Urang nan mambaco bismillah atau namo Allah di ateh maksiat, mako dosonyo batambah. Dilaknat di dalam narako. Samo ka situ, sangajo ambo main koa karano Allah. Kalau nak main koa karano Allah. Ah, tu contoh dah. Ko tibo babuek nan lain, atau apak masak beteh, ado ndak masak beteh siko-siko ko? Ko indak lah, kito tadi nan lain-lain lah. Masak beteh, masak beteh apo ko? Ah, bismillahirrahmanirrahim, apo ko tu katai? Apo iyenyo? Mamasang beteh karano Allah, malah tu buek maksiat karano Allah, Bapak Ibu. Singkek carito, kalau kito malakukan karajo nan buruak, itu ndak buliah kito namo Allah. Ko buek doso, buek doso lah awak surang. Masuak narako, masuak narako lah awak. Mangalo masuak narako karano Allah, karano Allah. Badoso batambah gadang kalau dibaco namo Allah. Kato Nabi, "Kullu amrin zi balin la yubda bi bismillah, fahuwa aqta." Tiok karajo nan elok, karajo nan rancak, kalau ndak dimulai dengan bismillah, mako berkahnyo berkurang atau bisa abih. Rasulullah pernah ditanyo, "Ah, makanan setan, ya Rasul?" Makanan setan lah makanan-makanan urang nan indak mambaco namo Allah. Tu makanan setan. Kalau kito makan nasi, makan goreng, minum aia, ndak kito baco bismillah, mako setan tu makan samo awak. Baduo yang makan setan. Barang-barangkali nan makan tu sato lo setan, antah nan nampak ko setan tu. Ah, jadi pado yang sato setan tu makan jo awak, mako bacolah nama Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Setan tu tapaga dari awak, ndak bisa nyo sato dek kito. Kalau ibu bapak naiak ondo, naiak onda, naiak oto, naiak kandaraan, ndak kito baco bismillah lo, hanyo duduak lo samo jo awak. Tapi kalau kito baco namo Allah, nan setan atau ibilih tadi tu, Bapak Ibu, ndak bisa naiak samo jo awak. Baitu kalau kito baco namo Allah, namo Allah. Di ibu bapak yang hadir, walaupun zikirnyo ringan, tapi pahalonyo sangat besar sekali. Contoh, Bapak Ibu, kalau kito caliak Al-Quran, Al-Quran, cetakan Al-Quran nan awak, di tangan awak lah, mulai dari Al-Fatihah pakai bismillah. Ayat-ayat, surek-surek, sudah tu surek Baqarah, surek Ali Imran, sabalum masuak ka ayat surek tu, apo di ateh dulu? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ko kapalo Al-Quran, Bapak Ibu. Bismillah ko kapalo Al-Quran. Allah Ta'ala manurunkan 104 kitab dan mushaf. 100 mushaf, ampek kitab. Ma kitab nan ampek? Taurat, Zabur, Injil, Quran. Ma mushaf nan 100? 60 untuak Nabi Sis, 10 untuak Nabi Ibrahim, 30 untuak Nabi Musa sabalun Taurat. 100 mushaf. 100 mushaf ampek kitab, kalam Allah yang diturunkan ka paro nabi dan rasul baliau. Sabanyak tu kalam Allah, mako Allah Ta'ala kumpulkan maknanyo sadonyo ka dalam Al-Quran yang diturunkan ka Nabi Muhammad. Taurat, Zabur, Injil, mushaf nan 100, seluruh maknanyo Allah kumpulkan ka dalam Al-Quran. Cukuik taruihlah. Makonyo Al-Quran ko palengkap. Risalah Nabi Muhammad menyempurnakan risalah nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad, menyempurnakan risalah rasul-rasul sebelum Nabi Muhammad. Jadi Al-Quran tu sempurna. Kerasulan Nabi Muhammad lebih sempurna. Singkek carito, Bapak Ibu, Al-Quran tu bara surek sajo, Bu? 114. 30 juz. Ya kan? Allah Ta'ala kumpulkan makna, Allah Ta'ala himpunkan makna. Itu kecek urang awak, pusek jalo, kumpulan ikan, kapado surek Al-Fatihah. Al-Fatihah nan bajumlah satujuah ayat. Allah kumpulkan maknanyo ka dalam Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu mangko ibu bapak kito kalau mambaco Fatihah, kito dalam mazhab Syafi'i ko, ndak bisa maningga bismillah. Kok ado urang nak maningga, berarti lah nyo dikajinyo. Tapi awak jo kaji awak, Bapak Ibu, ndak bisa awak maningga bismillah mambaco Al-Fatihah. Di siko diganti, urang lai baco bismillah Fatihah? Lain. Kok ado urang nan ndak baco bismillah, ndak samo kaji dia, untuak inyo amalan dinyo, tapi nan awak ndak. Itu ndak manyalahan inyo lo. Oh, salah, iyo, ndak mau tu nyo salah. Salah tu urusan Tuhan bisuak di akhirat, nan masalah Tuhan bisuak maadili. Amalan dinyo kaji, nan awak jadi gaduah-gaduah. Kadang-kadang kan satoleh mangaduah, yo, awak tu bismillah cemeh, yo. Bismillah cemehnyo, apo kanai doso tu. Kok ndak mau nyo baco, silakan. Nan kito tetap baco bismillah. Bu, Pak, cubo buka Al-Quran ado di rumah awak tu. Beda surek Fatihah dengan surek Baqarah. Kalau surek Fatihah ayat 1 di ma latak? Ndak ado juo bismillah. Tapi kalau surek Baqarah di ma ayat 1? Sudah alif lam mim, kan? Nan di Fatihah, nan di Baqarah tu bismillah, ndak ado lagi ayat tu. Ayat 1 datang alif lam mim. Tapi kalau tibo di Al-Fatihah, ayat 1 barataan di ujuang, di balakang Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, nan Bismillahirrahmanirrahim adalah kapalo dari seluruh firman Allah. Kapalo daripado Al-Quran, mako dari tu, Bapak Ibu, tinggi kemuliaannyo Bismillahirrahmanirrahim. Kalau awak lah mambaco Bismillah tu, Bapak Ibu, Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah atau dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alah masuak sadoalahe makna Al-Quran sampai ka surek Qul A'udzu Birabbinnas. 30 juz itu, alah masuak maknanyo, Bu. Maknanyo apo, yo? Rasionyo alah masuak ka dalam Bismillahirrahmanirrahim. Bu, lah kek jilbab baco bismillah? Alhamdulillah. Kek baju? Alhamdulillah. Lah kek kupiah, Pak? Baco bismillah. Makan baco bismillah. Jan kito tinggalkan, Bapak. Lalok pun kito baco bismillah. Bismika Allahumma ahya wa amut. Ya kan? Dengan bismika, dengan nama Engkau, ya Allah, ahya wa amut, aku hidup dan aku mati. Jo Allah awak iduik, jo Allah kito mati. Ndak tahu kito, Bu. Kini ibu nan jago punyo, Bu. Kini ibu nan iduik, bisuak pagi alun tantu ibu iduik doh. Iyo ndak? Alun tantu lah, Pak. Iyo, iyo. Apo mau contoh? Bisuak pagi diimbau dek ibu labai di surau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah maningga salah sorang urang gaek kito, si anu bin si anu atau binti si anu. Kecek di suak dini, biaso ko suak dini dak? Iyo, kaba ko manyang, kalau capek tahu. Ah, kecek kawan nan di wirik malam kini, ko umpamo ka ibu-ibu, "Innalillahi, maningga ibu tu, yo. Malam tadi samo jo ambo pai wirik ka Suwati lai. Duduak dakek tonggak." Itu contoh aja. Dia kusuah, dia kusuah sakali, dia contoh. Duduak samo jo ambo dakek tonggak, subuah tadanga imbauan satangah 6, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cegaknyo malam kini, ndak ado bagai alat tando-tando lo, paniang ge indak. Nyo lalok tibo di rumah, baa lalok biaso. Urang pagi jago, nan inyo ndak bisa jago pagi deh doh. Lah dipanggia dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambo ko ka lalok tadi mambaco, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Ya Allah, ambo iduik jo Engkau, ya Allah, mati jo Engkau. Kan lain. Iduik kito dengan Allah, mati kito dengan Allah, salamaik kama kito. Tapi kalau ndak jo Tuhan kito lo, mati awak ndak jo Tuhan, iduik awak jo ndak jo Tuhan lo. Allahu a'lam, Bapak Ibu, ndak tahu kito kama kito ka diata dek Allah Ta'ala. Mako paralulah kito basarah diri kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tu bismillah, Bapak Ibu. Nan kaduo, nyo zikir murah-murah aja, Bapak Ibu. Ndak ado payah bana tu. Nan kaduo, kalau lah salasai malakuan karajo nan elok, baco alhamdulillah. Ibu lah, awak nak mandanga kaji, kok lai kaji nan tinggi di kiri tu, abu tadi jauah-jauah aja tu dia pai tanam. Kok lai kaji nan tinggi, kayak kaji andah-andah deh. Iyo, iyo, awak disangko ko inyo nan level tinggi, diagiah gaji kini. Level-level randah lah biaso, baco juo level randah tu. Bismillah, alhamdulillah. Mano ka depan awak lai? Cuman Bapak Ibu, sungguah murah kan banyak kito nan lupo. Apo masalah ko, Bang? Banyak kito nan lupo, yo ndak? Yo, yo. Manga ibu bapak kadang-kadang ambo lupo lo, kadang-kadang sasa lupo lo, ko. Malakai baju, baco bismillah tadi. Alah sudah baju ndak takana alhamdulillah. Alah toto takana, alhamdulillah, baju dia, alhamdulillah, ambo takana bismillah, alhamdulillah. Ah, kadang-kadang baitu manga ibu bapak ambo, yo aduh, yo lupo. Kito manusia, nah. Manusia ko sipaiknyo palupo. Ibu bapak yang hadir, tak itulah kato Nabi. Setiap karajo nan elok nan sudah kamu lakukan, mako bacolah alhamdulillah. Ah, nyo nan elok tu nyo, Pak. Kok takah kito di pangka tadi, kok manang Pak miko, ah, nyo baco alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah, lai tak awak ambiak teh talua kini tu. Ah, kan manang Pak, Pak. Jan dibaco-baco alhamdulillah. Batambah doso awak bajudi tagak teh talua tadi tu. Tambah doso ni. Ado ibu ka itu lo, Bu. Kok ado ibu bagunjiang, alhamdulillah, lah salasai manyabuik urang, dah. Kok ado lo kato aja ka itu. Batambah gadang doso gunjiang kito, Bapak Ibu, salasai bagunjiang dibaco alhamdulillah. Sanang ati babuek doso, sanang ati babuek maksiat, berang Allah Taala ka katinyo. Ko ndak ka diagiah tunjuak dek ko lo. Karano nyo sanang, nikmat raso inyo babuek maksiat. Nauzubillahi min zalik. Alhamdulillah afdalud du'a, kato Rasulullah. Atau dalam satu riwayat dibaliak, afdalud du'a alhamdulillah, kato Nabi. Doa yang paling afdal itu adalah alhamdulillah. Ternyato, Bapak Ibu, alhamdulillah tu doa kiro, eh. Awak disangko dek awak nan alhamdulillah ko cungku mambaco alhamdulillah je. Ndak, Bapak Ibu, ndak tu doa. Doa nan ado dalam alhamdulillah, Bapak Ibu. Kalau awak baco alhamdulillah, tando baa awak tadi tu? Bersyukur, itu masalah. Kalau awak baco sudah manai karajo-karajo nan elok, sudah babuek baiak, kito baco alhamdulillah, maknanyo kito bersyukur. Kalau kito lah bersyukur, azidan, kalau kalian bersyukur, kata Allah, Kami akan tambah. Sangajo atau ndak sangajo, mako nyo bersegera mambaco Astaghfirullahalazim. Ah, itu dah. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Nah, itu kata Allah. Basagirolah kamu mancari ampunan daripado Tuhan kamu dan sarugo. Baitu Allah suruah. Basagirolah awak mancari ampunan. Kok ado kasalahan kito, sangajo ndak sangajo, basagiro kito mambaco astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Bertaubat kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talonsong kito, Bu, lah ilang awak, apo doso nan tasabuik, apo ko doso mato, apo ko doso muncuang, apo ko doso talingo, apo ko doso-doso nan lain. Jan ditunda-tunda, ah, bisuak lah den tobaik, bisuak lah den tobaik, bisuak ka bisuak, Bapak Ibu, lupo awak batobaik beko, ndak tahu awak tu Allah lah mamanggil awak. Samantaro kito alun talakik batobaik. Nauzubillahi min dzalik. Urang yang menunda-nunda tobat, kata Nabi, dia adalah orang yang bodoh. Orang yang menunda-nunda tobat, dia sudah ditipu oleh iblis. Ah, kecek iblis, ah, bisuak lah tobaik. Ah, bueklah doso tu kini baru. Umua kan mudo baru nyo mah, 45. 45 mudo baru. Iyo mudo 45 tu, Bu. Kalau ibu-ibu umua 45 tu, apo lah mulai manyusui tu mah. Iyo tu, muko lai sapadek talah je lah. Indak lah. Apak-apak gitu lo. Lai saganteng talah je tu, Pak? Indak. Indak lah. Lah banyak nan kurang. Jadi, Bapak Ibu, singkek carito, jan pernah kito menunda-nunda tobat. Kata Rasul dalam suatu riwayat artinyo, sia urang nan lah baumua 40 tahun. Kalau di induak ambo ko, kalau banyak nan umua 40 tahun. Nan mudo-mudo mungkin ado di bawah 40. Sia urang nan lah baumua 40 taun, amun nyo amuah maningga doso nan biaso nyo karajoan lai, nyo karajonyo taruih, Allah ndak malu bisuak mamasuaknyo ka dalam narako, karano inyo sandiri ndak malu kapado Allah. Kok lai umua ka panjang nyo, Pak? Kok lai umua panjang? Kok lai umua panjang, kajinya, ulang lai, kok lai umua ka panjang? Kok lai ka umua sampai gaek awak dibari Tuhan? Tapi sia nan manantuan awak, sia nan bisa manjamin umua kok lai ka panjang? Nan baumua gaek, maningga, ndak tahu tu. Kok sakik kok lai ka panjang, kok ka kaengkang awak ka Tuhan lah, namo tu ah. Kok ka malawan juo ka Tuhan, bateh umua 40 nyo, Pak. Kok lai umua panjang, kok lai umua sampai gaek. Tapi sia nan manjamin umua sampai gaek? Antah mati sabalun umua 40. Iyo dak? Nah, itulah Allah manyampaikan pasan ka Nabi Allah. Tolong sampaikan kapado hamba-Nyo, kekasih-Nyo, yaitu Muhammad, kapado engkau. Umaik engkau nan lai namuah bertobat kapado Allah, minta ampun kapado Allah satahun sabalun mati, dijamin tobaiknyo diterimo dek Allah Taala. Baa kecek Jibril tadi, Bu? Satahun sabalun mati. Toh, ibu tadi mati sapagi lo, Bu. Iyo, awak tadi nyamuak sapagi lo, Pak. Ah, tunda satahun lai. Umpamo ibu maningga tahun katigo, kini tanggal 4 Juni 2021. Umpamo jatah ibu 4 Juni 2022, satahun di muko. Tobaik kito malam kini. Minta ampun ka Allah Taala. Dijamin tobaik kito diterimo dek Allah Taala. Sananglah hati engkau, wahai Muhammad. Ndak galak Nabi manarimo. Tambah manangih je Nabi ni. Baa kok sadiah je kau lai Muhammad, ya Rasulullah? Wahai Jibril, satahun umaik ambo ka mati, nyo tobaik kini ko ha. Satahun lai nyo iduik, sio-sio umaik ambo Jibril. Kini nyo tobaik, bisuak nyo ulang doso baliak. Saminggu lai nyo ulang baliak, sabulan lai nyo ulang baliak, iyo ndak? Alah bajanji ndak ka buek doso, bisuak baulang juo baliak. Ndak ado umaik Nabi nan karengkang takato. Karengkang itu ah. Baulang baliak nan mada tu ah. Ndak masuak sarugo umaik ambo lo Jibril. Jadi baa rancaknyo, wahai Rasulullah, tolong minta diskon ka Tuhan. Minta karinganan kapado Allah. Batanyolah Jibril kapado Allah. Ya Allah, ya Tuhan, ringankanlah umaik Nabi Muhammad, ya Allah. Nyo mamohon kapado Engkau, ya Allah, minta diringankan umaiknyo. Diringankan, ya Allah Taala. Baliak Jibril, baliak ka Nabi Muhammad, disampaikan berita gembira. Wahai ya Rasulullah, gembiralah engkau, wahai Rasulullah. Kalau umaik engkau taubaik sabulan sabalun maningga, ha, bara diskon itu? 11 bulan ilang, Pak, diskonnyo. Tingga sabulan lai. Kini 4 Juni, maningganyo 4 Juli. Maningganyo 4 Juni nan ka datang, tobaiknyo kini ditarimo dek Allah Taala. Alun lai Jibril. Sabulan tu lamo di umaik ambo, wahai Jibril. Iyolah tobaiknyo kini, saminggu lai nyo ulang baliak, sudah tu nyo ulang baliak, malam kinyo mati, nyo lah badoso lo baliak. Di baa nyo Rasulullah minta kurang ka Allah Taala. Baliak Jibril kapado Tuhan. Mohon kapado Allah. Dikabulkan dek Allah. Baliak Jibril kapado Nabi Muhammad baliak. Ya Rasulullah, sia umaik ko nan lai amuah batobaik saminggu sabalun mati. 7 hari 7 malam. Kini patang Jumaik malam Sabtu. Maningga ibu patang Jumaik di muko. Kan saminggu kan? Singkek carito, Bapak Ibu. Tobaik awak malam kini. Mohon ampun kapado Allah, ya Allah, ya Tuhan. Ampunilah doso ambo, ya Allah. Ya, banyak kasalahan ambo, ya Allah. Ambo ndak ka babuek-buek, ya Tuhan. Manangih kito manyasa, Bapak Ibu, ditarimo tobaik di Allah. Alah, kok sanang ati Nabi. Alun lai, Bapak Ibu. Saminggu tu lamo di umaik ambo mah, wahai Jibril. Iyolah tobaiknyo kini, bisuak pagi diulangi baliak. Kini iyolah tobaik ini. Akhir Jibril manyampaikan, "Wahai Muhammad, umat engkau asal amuah batobaik ka Allah Taala, manyesali sagalo doso nan lah dibuek, bajanji indak ka maulang lai doh, ha? Asal ado itu dalam atinyo, apo lai diiriang dengan lidah, astagfirullahalazim." Angok lai alun lapeh di goro-goro, kalua di bibia, Pak. Samantaro, Pak, kaki lah mati kaduonyo, Pak. Sariang tajadi, biasonyo urang mati tu, Bapak Ibu, ma nan dulu dingin? Kaki. Kaki. Tu kaki bisa. Nyo kaki ko nan lapeh dulu. Sebab Bapak Ibu, galibnyo acok tasuo, malaikat mauik ko megang angok ko di ateh. Digang di ateh, nan ma nan kosong dulu? Kaki nan kosong dari nyawo dulu. Lapeh nyawo di kaki dulu, lapeh ruah dari kaki dulu, mako kaki desek. Yo mau maningga, desek urang kaki dulu. Ndak kaniang desek lah, Pak. Ado urang gaek lah mati, ngku palabai, ndak ado kaniang desek, pasti kaki desek. Kalau kaniang tu, tu mesti urang damam tu. Urang gaek awak damam, ngku, ayo kaniang desek, desek. Angek ka bawah kan, desek kaniang, masalah. Ah, tapi kalau mati, kaki besek. Jadi, Bapak Ibu, lah mati kaki, eh. Yo tu, lah sampai ka paho lah mati, tapi jantuang baratak-ratak tu. Alun putuih jantuang lai doh. Kok ka mamutuih jantuang lai? Malaikat mauik lah nampak. Lah tabulalak mato tu nah. Tapi ati bakato, "Ya Allah, ya Tuhan." Kecek ati ko, "Ambo ndak ka maingko awak lai, Tuhan." Tapi ko ajo lai. Lah tak itu bantuak, eh. Yo dah, tak itu cuma ngecek di ati, ndak talaki di muncuang, Bapak. Lidah lah kalua, ndak talok mangecek lai. "Ya Allah, ya Tuhan, ambo ndak ka baujian lai, Tuhan. Ambo ndak ka maningga sumbayang lai, Tuhan." Itu bananyo. Tak kecek. Mato tajilalang, muncuang tangango. Tobaiknyo katiko itu, alun putuih angok di siko lai doh. Allah mau juo manarimo pintu taubat. Kiro-kiro sanang ati Nabi Muhammad. Ado doh, nan kurang dari itu, dari itu, dari kurang dari itu. Ibu bapak yang hadir, baitu kasiahnyo Allah kapado kito. Lapang pintu tobaik diagiah dek Allah Taala. Yo ndak? Laweh pintu tobaik diagiah dek Allah Taala. Oh, kok takah itu mode ko manga kini lah istighfar tu ko. Bisuak lah tak kalau ka mati. Kalau laweh wakatu ka mati namo itu, ah. Yo, Bu, Pak, iyo ndak paralu kini lah tobaik lah, tunggu lah iyo ka mati katiko bisuak itu. Tunggu hai katiko kito tobaik bisuak. Alah tibo malaikat mauik itu neh. Masalahnyo ciek nyo, Bapak Ibu, awak ndak tahu bilo malaikat mauik tibo. Kok lai lah awak sadang sadar, kok tibo ndak sadar, Bapak? Ah, contoh. Kalau umpamonyo awak ndak sadar, kan ado mati ndak sadar namonyo. Mati ndak sadar, antah sakik talatak lai nyo, apolah, antah lai nampak ngana, antah kecelakaan, sagalo macam, ndak tahu, Allahu a'lam. Kalau lah tibo maso ndak sadar, Bapak Ibu, baa awak ka mambarasiahan diri awak? Mako dari itu, Bapak Ibu, katiko kito sadang sadar, katiko awak sadang sehat, katiko sadang rancak, istighfarlah awak kini-kini, Bapak Ibu. Kok mati nak bisuak, Bapak Ibu, awak tingga masuak sarugo, insya Allah tu deh. Amin, amin. Ya. Jadi, ya, tadi tu, Bapak Ibu, nan katigo dibuek dek kito, kalau awak tadorong malakukan kesalahan, kito bacolah sasegera mungkin, "Astagfirullahalazim." Lah bara zikir tu? Ambo minum kiro deh. Ah, nan kaampek nan ka dibaco, yaitu zikir nan kaampek, kalau inyo bajanji untuak maso nan akan datang, mako inyo baco, "Insya Allah." Nabi Muhammad sajo ditegur dek Allah Taala. Katiko sahabat batanyo ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, akhbirna an Dzil Qarnain." "Ya Rasulullah, tolong caritoan ka kami tentang bakisahnyo Zulkarnain, Sultan Iskandar, yang manjadi rajo pado zaman dahulu. Bado kabesarannyo karajaan Sultan Iskandar Zulkarnain ko, Bapak Ibu, dari masyrik sampai ka magrib, dari timur sampai ka barat, dari tampek tabik matoari sampai tampek tabanam matoari, dipimpin dek Zulkarnain." Samo takah Nabi Sulaiman. Tapi Zulkarnain bukan nabi. Ah, kecek Nabi Muhammad, "Bisuak insya Allah ambo bisuak ambo kaba ka kalian." Ah, tu bahaso awak ka. Kecek Nabi, "Bisuak ambo kaba ka kalian. Nanti ambo kaba." Nabi indak mambaco katiko itu lo, "Insya quwwata illa billah." Contoh, Bapak Ibu, masalah kini ko. Kiro-kiro awak dalam masalah, Bapak Ibu, wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dengan mambaco la haula wala quwwata illa billah, Allah akan memberikan kemudahan. Kok nan buruak, dibuang dek Allah Taala, dicampak dek Allah Taala. Kok baik, diringankan dek Allah Taala. Kok jauah, diampian dek Allah Taala. Kok sakik, dimudahan dek Allah Taala. Dengan mambaco la haula wala quwwata illa billah. Indak ado dayo, indak ado kekuatan, kecuali dengan Allah. Itu masalah, Bapak Ibu. Kalau Allah nan sato, kalau Allah nan manyalasaikan, ado ndak? Ado ndak gantian nan dak ka putuih, biang ndak tacabiak kalau Allah nan sato? Ndak ado, Bapak Ibu. Mukasuik sampai kiamat pacah kalau Allah nan bakandak. Baitulah kalau kito dengan Allah Subhanahu wa Taala. Oh, asabat musibah, an yaqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau tibo musibah, Bapak Ibu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bu, kalau maningga urang dapek kaba, awak tu bocok. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Si anu kecelakaan, tapi dak sampai mati, dak apo bocok. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, nyo kan mati lo, Mak. Nyo bukan mati sajo baco innalillah ko. Awak sebahagian Bapak Ibu salah pasang, salah anggapan. Bukan tu mati, kama dibaco innalillah, satiok sagalo sasuatu nan manggaduah urang mukmin. Ibu bapak bajalan dari rumah ka Suwogati, Pak. Di tangah jalan tarompa putuih, ka gaduah dak pajalan ka Suwogati? Apo baco? Inna lillahi wa inna ilaihi. Oh, kan dak mati lah, Mak, Bu. Dak mati lah, Pak. Bukan untuak mati sajo. Awak sadang wirid mangaji, kironyo mati lampu. Apo tu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang-kadang urang jumpa. Senantiaso di lidahnyo ko selalu mangalir dua kalimah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salalu kalua di lidahnyo, Bapak Ibu, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A kalabiahan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ko, Bapak Ibu? A kato Nabi, a kato Ibilih, dicaritokan suatu hadis. Iblis mangatokan, "Ketika aku menggoda dan merayu anak cucu Adam untuk berbuat maksiat, untuk berbuat dosa, lalu mereka melakukan maksiat, mereka melakukan dosa, apa yang mereka mau, apo nan mereka inginkan, sahinggo mambunuah gadang doso tadi ko." Sangaik gadang doso e, tapi umat Muhammad bisa menghancurkan doso tadi, dan bahkan menghancurkan ambo, kato Ibilih tadi ko, dalam waktu sekejap saja. Dengan apo, Bapak Ibu? Dua kalimah. Dua kalimah. Partamo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nan kaduo, astagfirullahal azim. Iko Ibilih tu nan manyabuik yang disampaikan Rasulullah. Katiko Ibilih manggoda awak babuek doso, babuek salah sagalo macam, lah manggunuang doso awak, kini ko salah mubah, tapi dalam saketika Ibilih tu bisa lumpuah di awak dengan duo kalimah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan kaduo, astagfirullahal azim. Jadi, Bapak Ibu yang hadir, nan kalimah nan iko ko jan kito sio-siokan. Apo lai, Bapak Ibu, kato Nabi, "Man kana akhiru kalamihi inda intihai ajalihi, qaulu la ilaha illallah, dakhalal jannah." Siapa orang akhir ucapannya, sawaktu sakratul maut, sawaktu ajal dia datang, apo kalimat terakhir yang dia ucapkan, "La ilaha illallah," dia dijamin masuk sarugo. Tu makonyo ibu-ibu, bapak, kalau ado dunsanak, keluarga atau kawan dek kito sadang di dakek kito, dicaliak bantuak rumahnyo, bantuak-bantuak ka pai, ndak mungkin lamo bantuak tu. Talkin dia, kato Nabi, "Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah." Aja urang ka mati kalian duo kalimah, kalimah la ilaha illallah. Bimbiangnyo, Mak, Bu, Kak, Umi, Ajo, Uda, tolong baco la ilaha illallah. Bisiak ka talingo tu, kai-kai sajo bagai lah, buliah jaleh nyo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lai taketun, Bu? Ah, taketun. Ado surang guru kito, nyo tu nah, inyo diimbau dek pihak kaluarga, katiko ado kaluarganyo ka maningga, apak, ayah. Ungku, ayah awak payah, Ungku. Tolonglah caliak, Ungku. Takaji, Ungku, nah biaso talah ado maimbau, ko tangah malam, jam 3 malam, maimbau doa, dak mungkin lah deh. Biaso dak ado maimbau Ungku, tapi tangah 3 malam maimbau. Ungku ko dak murah ati nyo, pailah ka rumah, gitu nah. Diaja nyo di urang di rumah, sabalun Ungku ko tibo. Kalau Ungku ko tibo, kiro urang rumah lah maaja, mangucap lah, mangucap lah, kucap, kucap, ah, kucap tu sabuik. Ah, jadi jan mangucap tu sabuik, dak usah mangucap tu sabuik, Pak. Ah, nan kaja kanyo lansuang aja, la ilaha. Bisiak aja kanyo ka kareh setek. Sakan awaknyo cegah pekat tengok. Kua lah ka mati, pandangnyo lah duo. Nan batin lah nampak, malaikat lah nampak, awak ka danga lo duo lah ka caliak mah. Malaikat ka caliak, awak ka danga. Kareh je lah aja. Kan awak lah cegah, alih kokak tengok, kalau ka mati ye. Ah, tu sikit cerito, artinyo nyo lah duo pandangnyo. Ajanyo lah baco, "La ilaha illallah." bacolah. Walaupun nyo lidahnyo ndak bisa mangecek, walaupun nyo ndak bisa mangecek cako kini, kito bimbiang sajo nyo baco kalimah la ilaha illallah. Mudah-mudahan hatinyo bisa mangikuti la ilaha illallah. Sadangkan urang ka mati, itu Bapak Ibu. Kalau kito lah biaso mambaconyo kini takalo sehat, insya Allah Bapak Ibu, kito mudah nanti mambaconyo la ilaha illallah takalo kito akan maninggal dunia. Ibu, kalau kito tutuik, kito bacarito saketek. Mungkin kok lah ado ibu mandanga, bapak ndak lah, syukur alhamdulillah, kok alun, anu, kito kini kok lah, kito mulang baliak. Yaitu ungku kamatian buruang beo. Jadi, ungku ko nyo baburuang beo. Beo ko kalabiahannyo baburuang nan lain, nyo ka bisa mamak. Nan dibaco dek urang sampiang sakaliliang bisa baco. Awak baco assalamualaikum, nyo jawab waalaikumsalam. Disangko dek urang nan datang, kok iyo ado urang datang rumah, akhia urang nan jawab. Alah dibaco assalamualaikum, cocok dijawab waalaikumsalam, akhia urang nan karajo. Jadi, singkek carito, Bapak Ibu, nan ungku ko tadi ko, buruang beo ko baatak di teras surau di lua di suduik. Ungku ko tiok sumbayang, atau ampia tiok sumbayang, sudah sumbayang pasti, mambaco kalimah la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dek bajamaah tu kareh. Nan beo ko latik di lua, Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyo memang buah aja la ilaha illallah, baconyo. Alah sudah, ungku ko tahu jo kalimah la ilaha illallah. Jadi ucapan tiok ari la ilaha illallah tadi ko. Suatu katiko, Bapak Ibu, a nan jadi di beo ko. Katiko ungku ko tadi mangabawahan buruang beo tadi, ingin mambarasiahan, mamandian buruang beo ko, dikaluaanlah buruang beo ko. Nyo tahakolah, talupo, tabasalo macam, buruang beo ko kalua di sangka, disembah dek kuciang gadang. Dapek dihia sakali. Dibaok lari dek kuciang ko, pakiak-pakiak beo ko, kiau, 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 cek beo ko tadi tu. Mati beo ko tadi, Bapak Ibu, dimakan dek kuciang tadi. Beo-beo ko lah mati, nan ungku ko lah iduik juo tu. Yo, nanti ungku ko lah mati. Dia samo mati lah, walaupun bakawan dia juo mati. Tapi, Bapak Ibu, sayang ungku tadi, sajak buruang beo nyo mati ko, ndak tamakan ameh nasi. Diatakan nasi di rumah nyo, makan sasuok, duo suok, ndak taluruih. Aia ndak abih sagaleh tu. Baru sahari, duo hari, tigo hari, sajak nyo kamatian buruang beo, ungku ko tadi, ndak tamakan nasi. Kok bininyo mati, mungkin tamakan nasi, tapi buruang beo mati, tamakan nasi. Alah kasiah dek ungku ka buruang beo. Datanglah santri-santri ka inyo, "Buya, baa kok sadiah ati Buya? Sikua buruang beo Buya mati 10 kami jadi ganti, Buya. Sabalah, Buya." Ndak usah. Jadi baa kok ibo ati Buya? Nan mambuek ati den ibo bukan matinyo buruang beo tu. Bukan itu. Tapi nan mambuek ati den ibo, katiko buruang beo ko sehat dulu, katiko nyo iduik dulu, beo ko tiok ari baco la ilaha illallah. Tapi katiko nyo mati, nyo baco la ilaha illallah, eh? Keok nyo baco, tak keok.